Tuh, alhamdulillah kopi udah dibikin. Sunnah Nabi nih, makan korma tiga, udah dikit lagi buka. Ada jus sisa sahur. Ah. Oh, la ilaha. Mir, susah. Udah buka aja lu. Ah, Buka ayat kursi itu. Parah bener. Namanya lagi siap-siap Ya, buka namanya puasa. bulan puasa kan harus mengucap yang baik-baik. Ah, Buka ayat kursi itu. Lagian kesosokan dipanjang-panjangin. Jangan ngomongin orang. Ngomongin ayat kursi. Bentar deh. Kayak bau rokok ya? Asap rokok ya? Iya. Ah, enggak, ah, hidung lu kali, pilek. Kagak. Ah, itu mah hidung lu ke mulut. Jadi Beneran? begitu. Ini kayak dari situ tuh sumbernya tuh. Oh iya tuh. Wah. Gagal puasa, Puasa lu ya. Puasa lah. Lah ini apa nih? Nih, kopi nih. Mau maghrib, orang buka. Wih, Nunggu buka. Masih jam 12. Lu masih di atas no. Gila lu, mau buka. Keburu dingin kopi. Wah, beda ya. Tahu kita lihat yuk. Kabarnya siapa ini? Puasa gitu dia tuh. Wih, nggak puasa lu ya. Puasa lu ya. Suara gue ini. Bisaan lu. Bisaan lu tuh kopi tinggal setengah tuh. Kagak, ini tadi dari situ nemu gue lagi pilek be, lagi nyium-nyium. Banyak gaya nih. Nggak puasa lu. bisa aja. Lagi pilek, lagi pilek. Mata lu yang pilek. Pilek gue lagi nyiumin ini tuh, lihat pakai sarung gue. Pilek-pilek kopinya habis setengah. Iya. Parah orang tuh parah. Parah bener. Ya. Nggak tahu deh, nggak bisa. Wah, parah lu dah. Apa-apa cuma udah pakai lah, coba-coba. Jaga buat. Parah lu, kacamata baru gue beli juga lu. Tuh, dia Google nggak tuh ngapain? Yuk kita kesana yuk, lihat yuk. Ngapain dah tuh? Barangkali nggak pulang. Wah, Ngapain mobil? Ini rokok rokok sampah nih. Nih, gua makan sampah. Nih, rokok masih nyala. Nggak puasa lu ya. Gua tadi nggak lu. tahu mungkin orang tadi. Gua lagi bakar sampah Ini ini tabunan. Yang ada siapa di sini? Yang ada siapa? Tadi ada orang lewat. Ah, yang ada siapa tadi? Alasan lu. Wah, enak Nggak aja. puasa lu ya. Ini siapa? Nih Lu punya lagi. siapa? Lu tuh. Parah lu. Bekas lu nih, nemek teraju sekali Lu lu. bilangin RT lu ya. Parah, RT, RT. Ayo dong. Ayo lah kita bilang lu. Bilang RT parah lu, PA lu. Bang aja lu PA lu berdua. Ih, parah nggak puasa lu. Dah. Woi, ini dari apaan? Cari duit, Bil, cari duit. Dari tadi kagak ketemu-ketemu. Ya, gua mau ketemu, kacamata lu buka. Oh iya. Ah, setting juga lu. Iya, lupa gue nggak nyadar dia. Mana ya? Gua bantuin nyari ya. Iya, bantuin lah, Bil. Mana enggak? Tapi ada komisinya. Ada, tenang aja masalah komisi mah. Kita lagi. Sini kali ya? Ah, udah. Mana ya, Bil? Lah, emang duitnya berapa? Ya terserah lu, lu nemunya berapa ntar gue kasih komisi sama lu. Semakin lu dapetnya gede, komisi lu juga makin gede. Lah, semakin gua nemu gede, komisinya gede. Iya. Sebenarnya duitnya berapa sih? Duit siapa? Katanya lu bilang nyari duit. Ya kan gue bilang nyari duit kan, duit orang gue cari di Ah, sini. sedeng, makan aja lu tuh. Terima kasih udah pada nonton. Jangan lupa yang belum subscribe, subscribe dulu ya. Yang belum komen, komen dulu. Apa aja komennya bebas terserah. Yang penting sopan. Oke, sampai jumpa lagi.